Wel, dwi'n passionate am lot o bethau, sy'n ni'n deud. A sy'n ni'n deud chwaraeon probably ydy'r peth ucha. Dwi jyst yn obsessed efo chwaraeon unrhyw fath. Dwi wrth y modd yn chwarae rygbi, criced, pêl-droed, dwi wrth y modd yn rhedeg, be bynnag yn fydda, dwi wrth y modd yn neud hynna. Dwi'n bod, dwi jyst yn mwynhau cael laff, dwi'n meddwl. So, nes i ddod yn Gristion pan o'n i tua 8 oed, dwi'n meddwl. A oedden ni draw yn tŷ ffrindiau, a o'na Cynadon draw na hefyd, a dyma nhw'n dechrau gweddio hefo mam a dad a hefo'r ffrindiau yma. A o'n i'n wyndro fatha pa mor ddau bod nhw'n gweddio, ac o'n i'n gweld nhw'n gweddio, ac oedden nhw'n mor angerddol yn y ffordd nhw'n gweddio popeth. A o'n i eisiau gwybod mwy, so yn amlwg o dad wedi bod yn sôn bod Iesu wedi dod lawr i'r byd yma wedi madda dros popeth. Ond o'n i ddim wirioneddol yn ei ddeall ac y noson yna, ar ei popeth cael ei ddatgelu bod yn Gristion ddim yn golygu bod chi jyst yn gwybod y ffeithiau a gwybod beth sydd wedi digwydd, ond bod chi wirioneddol yn ei gredu fo a bod o'n effeithio pob rhan o'ch bywyd chi. Fy ffydd i yn golygu popeth, basically. Mae Iesu i olygu popeth yn fy mywyd i. Mae o i treiddio trwy mywyd, pob agwedd o'n mywyd i, a mae fod i siapio popeth amdano fi. Felly, yn fy ngwaith ysgol, yn fy merthynas efo fy ffrindiau i, yn y ffordd dwi'n chwarae rygbi, be bynnag, mae Iesu fod yna yn canol popeth. A mae'r groes yna fod i siapio pob un penderfyniad dwi'n neud a sut dwi'n ymateb i pethau. Felly, dweud y gwir, mae'n rhoi pwrpas i mywyd i, mae'n rhoi rhywbeth mwy i fi trio gyrraedd am, ac yn rhoi gobaith uwch na beth sydd i gael yn y byd yma. Eto, dwi jyst eisiau Duw defnyddio fi mwyn dwi'n clywed iddo fel, dwi'n meddwl, fatha ultimately jyst gadael i fo cael y clywed am popeth dwi'n neud, so mae unrhyw beth dwi'n neud yn rhodd iddo fo. A hefyd dwi'n meddwl, dwi jyst eisiau Duw defnyddio fi mwyn dod am ffrindiau a pobl lleol i adnabod Crist, dwi'n meddwl. Achos, yn sicr dwi'n allu dweud mai adnabod Crist ydy'r peth gorau sy'n erioed i digwydd yn mywyd i'r penderfyniad mwyaf pwysica, a hefyd yr un sy'n jyst i bod yr un fwyaf sy'n dod â fwyaf llawenydd i fi ydy adnabod Crist, a felly dwi eisiau pobl eraill hefyd dod i'n adnabod hynna, os mae Duw yn gallu defnyddio mi mewn unrhyw ffordd, so hynna yn fraint, dwi'n meddwl.